Hei bawb, dwi yma ar y ffarm heddiw yma yn un o'n Gweirgloddiau ni. Byddwch chi'n gweld tu ôl fi, does ddim pori mynd ymlaen ar hyn o bryd. Felly dyma ni'n symud y defaid ar wyn oddi ar y cae yng nghanol mis Mai. Mae hynna'n caniatáu i'r glaswell dyfu. A wedyn tuag at ddiwedd mis Gorffennaf, mi fyddwn ni yn torri'r gwair ac yn ei feilio fo, sydd wedyn yn darparu bwyd ar gyfer y gwartheg dros y Gaea. Ond da chi'n gweld tu ôl i fi hefyd, mae yna dipyn bach o liw yn y borfa. A mae hynna i wneud efo'r amrywiaeth o blanhigion sydd i gael yma. Felly gan i gael golwg chydig bach y fanylach ar beth sydd i gael. Felly gen i ddigon o ddant y llew, digon o blodyn menyn, llygad y dydd, nifeillion coch, meillion gwyn, y feddyges las, digon o effros yma. Neis yndi? Felly mi all Gweirgloddiau ac eich gwair fod yn wych o safbwynt be amrywiaeth, nid yn unig oherwydd yr amrywiaeth o blanhigion sydd yma, ond hefyd y gwahanol drychfilod, pryfetach a peillwyr sydd yma, sydd wedyn wrth gwrs yn atynnu gwahanol adar. Mae gennym ni'r gwenoliaid a gwenoliaid y bondo yn aml yn bwydo yma. A mae annog ystod ehangach o blanhigion yn y borfa hefyd o well o safbwynt iechyd y pridd. Mae'r tir yn fwy ffrwythlon, mae o yn storio fwy o garbon, a mae'r tir yn gallu ymdopi well yn aml mewn cyfnodau sychder hefyd. Ac wrth gwrs, i'r rhai yna ni sydd yn ffodus o'i gweld nhw yn ddyddiol, maen nhw'n hyfryd i edrych arnyn nhw ac yn fuddiol iawn o safbwynt iechyd meddwl. Yn anffodus, da ni wedi colli dros 90% o'n Gweirgloddiau ni yng Nghymru ers yr ail ryfel byd. Felly dyna pam dwi'n meddwl bod hi'n mor bwysig bod cynllun neu polisia amaethyddol newydd yn gwobrwyo ffermwyr am adfer a rheoli y cynefinoedd andros o bwysig yma. Diolch.